Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев парламента кӗмен политика партийӗсен регионти уйрӑмӗсен представителӗсемпе тӗл пулчӗ. Политика пурнӑҫӗнчи ҫитес вӑхӑтри чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм – вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавӗ. Пирӗн тӗп тивӗҫ – ӑна уҫӑ тата конкурентлӑ, митингсемпе йӗркене пӑсакансемсӗр ирттересси. Мӗншӗн тесен вӑл Чӑваш Республикин ӗҫ климатне, инвестици илӗртӳлӗхне витӗм кӳрет, терӗ Михаил Игнатьев. Влаҫ халӑха валли ӗҫленине палӑртрӗ. Владимир Путин республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене малалла пурнӑҫлама шанни пысӑк тивӗҫ тата яваплӑх пулнине каларӗ. Унтан Михаил Игнатьев уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Политика партийӗсен регионти уйрӑмӗсен представителӗсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ, вӗсен сӗнӗвӗсене итлерӗ. Республика Пуҫлӑхне кирек кама суйласан та унӑн ӗҫӗ уҫӑ та объективлӑ пулмалла. Тӗрӗс йышӑну тума тӗрлӗ енлӗ информаципе тӗрлӗ позицие итлемелле. Эпӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр, пӗлтерчӗ вӑл. Парламента кӗмен политика партийӗн представителӗсем Михаил Игнатьева кӑткӑс ыйтусене сӳтсе явма хатӗр пулнишӗн тав турӗҫ. Ҫитес суйлава уҫӑ та саккунпа килӗшӳллӗн ирттерме тӑрӑшассине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Чӑваш Ен делегацийӗ ҫак кунсенче Балтийск хулинчен таврӑнчӗ. Вӑл йышра кадетсемпе вӗрентекенсем, ҫар ҫыннисемпе влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Калининград облаҫӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Балтийск Раҫҫейӗн хӗвел анӑҫ чиккинчи хула. Кунта тинӗс порчӗ, паром терминалӗ, чукун ҫул вокзалӗ пур. Раҫҫей кунӗнче аслӑ командующи хушӑвӗпе Балтика флочӗн ракетӑн пӗр катерӗ Чӑваш Ен ята тивӗҫрӗ. Балтика флочӗн тӗп ертӳҫин ҫумӗ Олег Молчанов пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ҫак катер ҫинче Чӑваш Енри сакӑр ҫын службӑра тӑрать. Вӗсем дисциплинӑна ҫирӗп пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Балтика флотӗнчи тепӗр ҫар карапӗ Шупашкар ятпа ҫӳрекенскер Чӑваш Енӗн тӗп хулинче хӑйӗн службине вӗҫлет. Халӗ ун ҫинче пирӗн кадетсем флот пурнӑҫӗпе паллашаҫҫӗ. Ахӑртнех, хӑшӗ те пулин Чӑваш Ен ракета катерӗ ҫинче службӑра тӑма палӑртӗ. Анчах та ку каярах пулӗ. Унччен вара Михаил Игнатьев ячӗпе карап ҫинче службӑра тӑнӑ чӑвашсене ятарлӑ сехетсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Ҫак кунсенче пӗрремӗш хут Чӑваш Ене Дагестанран мӑсӑльмансен ҫветтуй япалисене илсе килнӗ. Мухаммед пророкӑн ҫӳҫ пӗрчи, кӗпе татӑкӗ тата 13 япали упранать ҫак тупрара. Шупашкарти аэропорта Мухаммедӑн сӑваплӑ япалисене самолетпа ирхи вунӑ сехетре илсе килнӗ. Ӑна Чӑваш Енри тата Дагестанри ислам тӗнӗн ертӳҫисем тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Вӗсене виҫӗ кун Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче вырнаҫнӑ виҫӗ пулӑшакан мечетре курма май пур. Кайран вӗсене каялла Махачкалана илсе кайӗҫ. Ҫак кунсенче пирӗн пӗтӗм тӗнчери мусульмансен пысӑк уяв пуҫланать. Пысӑк уйӑх, уйӑх вӑл Рамадан уйӑхӗ. Вӑл пысӑк пост вӑл. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл ҫак праздник үчен ҫакӑ Мухаммед алейхиссалям япалисем килни вӑл тата пирӗншӗн питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ япала. Мӑсӑльмансен Рамазан уйӑхӗ ҫӗртме уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче пуҫланать. Ҫак вӑхӑтра ислам тӗнне ӗненекенсем типӗ тытаҫҫӗ, чунне тасатаҫҫӗ. Чӑваш Енри пӗтӗм ислам тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫак сӑваплӑ япаласене илсе килни пӗлтерӗшлӗ. Шӑнкӑртама хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, юнашар регионсенчен те хӑнасем килме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ҫавна май ҫулсеренех пушарнӑйсем те, вӑрман службин ӗҫченӗсем те тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ, ятарлӑ вӗрентӳсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗрентӳ сценарийӗпе килӗшӳллӗн инкек Атӑл лешӗнчи Кувшинка юханшыв ҫывӑхӗнче тухнӑ. Ҫулӑм кану ҫурчӗ патне ҫитес хӑрушлӑх пысӑк. Ӑна вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен асӑрханӑ. Вӑл тӳрех пулӑшу чӗннӗ. Вӑрман хуҫалӑхӗн дружини хӑй тӗллӗн ҫулӑма сӳнтерейменнине туйсанах МЧС ӗҫченӗсене шӑнкӑравланӑ. Кӗске вӑхӑтра Шупашкарти пушар гарнизонӗнчен сакӑр техника ҫитнӗ. МЧСӑн Чӑваш Енри управленийӗн ҫӑлавҫисем ҫулӑма чарнӑ, малалла сарӑлма паман. Профилактика мероприятине хутшӑнакансем пурте хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Вӗрентӳ. Вӗсенче ҫынсем те, техника та ӗҫе хатӗррине ҫирӗплетнӗ. Пушара хирӗҫ кӗрешекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулӑм час-часах ҫын айванлӑхӗпе сиксе тухать. Апла пулсан асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Ведомствӑра ӗҫлекенсем пушар енӗпе ятарлӑ режим ӗҫленине аса илтереҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра кӑвайт чӗртме, шашлык пӗҫерме, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Йӗркене пӑхӑнманнисене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ, штраф тӳлеттерӗҫ. Шупашкарти ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентес чӑн-чӑн гражданин пулма хӑнӑхтарас тӗллевпе Синева лагерь ӗҫлет. Унта ман ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Лагере 14 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи хастар ҫамрӑксем Шупашкарти аэроклуб территорийӗнче иккӗмӗш ҫул пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ӑна Шупашкар хула администрацийӗ йӗркелет. Чылайӑшӗн кунта пурнӑҫ тӗрӗслевӗ витӗр тухма тивет. Ҫарпа патриотизм лагерӗнче яшсемпе хӗрсем 5 кун палаткӑсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта вӗсем чӑрмавсене парӑнтарас, стройпа утас, алӑ вӗҫҫӗн ҫапӑҫас, чупас тата парашютпа сикес енӗпе вӑй виҫеҫҫӗ. Алла пӑшал тытса ҫар вӑрттӑнлӑхӗсене уҫаҫҫӗ, вӗрен ҫинче хӑнӑхтарусем тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне теори пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Ку лагерьтен эпӗ чи ҫывӑх юлташран пӗлтӗм. Мана кунта питӗ килӗшет. Паян эпӗ парашютпа сикрӗм. Ҫамрӑксем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе Зотик атте патне пырса чуна уҫса калаҫма пултараҫҫӗ, унтан пил илеҫҫӗ. Ку лагере хутшӑнакансенчен чылайӑшӗ хӑйсен пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарасшӑн. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси чыслӑ теҫҫӗ вӗсем. Малашне ҫак лагере ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлемелле тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Александр Петров. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Енре фотокросс иртет. Ӑна Раҫҫейри литература ҫулталӑкне халалланӑ. Мероприятие Шупашкарти библиотекӑсен пӗрлешӗвӗ тата Наци библиотеки пуҫарӑвӗпе йӗркелеҫҫӗ. Фотокроса хутшӑнакансен хӑйсемпе пӗрле фотоаппарат илмелле 5 ҫынран тӑракан ушкӑнсем пӗр-пӗринпе 5 сехет ӑмӑртӗҫ. Шутлӑ вӑхӑтра палӑртнӑ темӑпа пуян сӑнӳкерчӗксем хатӗрлекенсене парнесемпе чыслама палӑртнӑ. Ҫак пуҫарӑва хутшӑнакансен шӑматкун Наци библиотекине 10 сехет тӗлне ҫитмелле. Ҫураки вӗҫленнӗ май районсенче Акатуй кӗрлет. Куславкка тата Шупашкар районӗсенче пурӑнакансем те пӗрле пуҫтарӑнса савӑнчӗҫ. Литература тата Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулнӑ май Куславккари лапамра ял тӑрӑхӗсен литература картишӗсене вырнаҫтарнӑ. Кунта поэт микрофонӗ акци иртрӗ. Ачасем сӑвӑ вуларӗҫ. Сар. Кача, сар кача. Приглашайте. Туха урама. Дума, дума. Ташӑ ташлама. Михаил Игнатьев районта пурӑнакансене Раҫҫей кунӗпе саламларӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсене йывӑрлӑха пӑхмасӑр тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Ӗҫре ҫитӗнӳ тунисене хисеп тата тав хучӗсемпе чысларӗ. Ҫураки йӑлине пӑхӑнса, аслӑ Турра кӗлтуса ҫӗр ҫине ҫичӗ тӗслӗ тырӑ акрӑмӑр. Шупашкар районӗсем Акатуя Сӗнтӗрте пысӑк лапамра уявларӗҫ. Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнче пурӑнакансене ҫуракине вӑхӑтра ирттернӗшӗн тав турӗ. Чӑнахах та Шупашкар районӗн потенциалӗ питӗ вӑйлӑ. Ҫыннисем маттур, пултаруллӑ, ӗҫчен. Мӗншӗн эпӗ апла калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн хаклӑ ватӑ ҫынсем паянхи куна ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел вӗрентнӗ. Мӗнле пурӑнмалла, мӗнле ӗҫлемелле, ӑҫталла ҫул тытмалла. Шупашкар районӗсем Акатуя ҫулсерен анлӑрах ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта кашни ял тӑрӑхӗ хутшӑнать. Акатуй вӑл ӗлӗкхи пурнӑҫа, паянхи чӑваш кун-ҫулне ыранхи куна ҫыхӑнтарать. Ку уява ирттерсе эпир хамӑр йӑла-йӗркене, чӑваш чӗлхине, юрӑ-ташшине упраса хӑваратпӑр. Ҫамрӑксене ҫӗре юратма вӗрентетпӗр. Пирӗн Шупашкар районӗнчи ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен умӗнче тӑракан яваплӑ задачӑсене лайӑх пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен мухтанмалли кӑтартусем нумай. Уявра ҫитӗнӳсемпе палӑрнисем патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех яла аталантармалли программӑпа ҫамрӑксене ҫурт-йӗр хӑпартмалли сертификатпа хавхалантарчӗҫ. Район пуҫлӑхӗ Алевтина Исаева тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров Шупашкар район депутачӗсен пухӑвӗн килӗшӗвӗпе ку района аталантарас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн, тӑван республикӑшӑн ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн кунта ҫуралса ӳснӗ Михаил Игнатьева Шупашкар районӗн хисеплӗ гражданинӗ. гражданинӗ ята пачӗҫ. Вӑл чылай вӑхӑт кунти «Прогресс» хуҫалӑх ертӳҫинче тӑрӑшнӑ, унтан района ертсе пынӑ. Акатуй лапамӗнче кашни ял тӑрӑхӗ хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарать. Картишсене литература ҫулталӑкӗ тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалласа илемлетнӗ. Ӗнер пӗрле ҫӳренӗ йӗкӗтсе, паян тухаҫҫӗ чике хуралне. Саламлӑр вӗсене чипер хӗрсем, ҫыру ҫырса мар салтаксем патне. Саламлӑр вӗсене чипер хӗрсем, ҫыру ҫырса мар салтаксем патне. Чӑваш ҫынни ҫӗр ӗҫӗнчен пӑрӑнман-ха. Пачах хирӗҫле. Халӑх малтанхи йӑласене манмасть. Сӗнтӗр халӑхӗ уява хӑйсен тӑрӑхӗнче ирттерессине пӗлсен ака уйӑхӗнченех хатӗрленме тытӑннӑ. Ҫавӑнтанпа вара каждый шӑматкун, вырсарникун ҫакӑнта ӗҫленӗ. Арҫынсем пушшех тума ӗҫленӗ. Эпир воскресенье анчах тухнӑ, вырсарникун анчах тухнӑ-ха эпир те-ха та. Но все равно килте нимле тумастпӑр, кунта ӗҫлетпӗр, халӑх ытти халӑх килсессӗн намӑс куран ан пултӑр тесеччӗ. Уява хатӗрлениччен питӗ ах нумай ӗҫлемелле теттӗмӗр. Халь мӗнле савӑнӑҫлӑ. Историне кӗрсе юлать пирӗн Станьял. Мӗнле савӑнмалла? Чӗререн савӑнатпӑр пурте. Ҫамрӑксем спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе ӑмӑртма, вӑй виҫме пултарчӗҫ. Лаша утланса чупнине курма вара кӳршӗ районсенчен те килеҫҫӗ. Спортӑн ҫак тӗсӗ кашни ҫул вӑйланса пынине палӑртаҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов, Андрей Спиридонов. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери фейерверксен саккӑрмӗш фестивалӗ иртет. Республикӑра пурӑнакансене вӑл кашнинчех ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ илемӗпе ҫак кунсенче каҫхи 23 сехетре тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре киленме пулать. Фестивале Шупашкарти, Мускаври, Питӗрти, Беларуҫри, Болгарири пилӗк команда хутшӑнӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче гала-шоура ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртса тӗрлӗ номинацире чыслӗҫ. Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Ӑмӑртура Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен тата ют ҫӗршывсенчен килнӗ чи вӑйлӑ 170 спортсмен тупӑшрӗ. Килти трасса пирӗн спортсменсемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Вера Соколова финиша пӗрремӗш ҫитрӗ. Хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ Шупашкарти Олимпийский стадионта иртрӗ. Чӑваш Ене Раҫҫейӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе пӗрлештернӗ командин аслӑ тренерӗ Юрий Барзаковский та килнӗ. Хӑвӑрт утакансене ҫанталӑк савӑнтарчӗ. Ытлашши шӑрӑх мар, ҫумӑр ҫумарӗ. Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Яргунькин марафонҫӑ 50 ҫухрӑмлӑ дистанцие 3 сехет те 45 минут та 41 ҫеккунтра парӑнтарчӗ. Пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарчӗ. Хӗрарӑмсен хушшинче ӑмӑртура малта пыракансен хушшинче Вера Соколова пулчӗ. Муркаш пики пӗрремӗш ҫухрӑмра хӑйӗнпе тупӑшакансене хыҫа хӑварма пултарчӗ. Раҫҫей чемпионатӗнче тӑван тӑрӑхра ҫӗнтересси Соколовӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнӑ. Анисия Кирдяпкина иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Екатерина Медведева тухрӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин аслӑ тренерӗ Юрий Барзаковский палӑртнӑ тӑрӑх, хӗрсен кӑтартӑвӗпе вӑл кӑмӑллӑ. Спортсменсем ӑмӑрту иртсе кайнӑ хыҫҫӑн Пекинра иртекен Европа чемпионатне хатӗрленме пуҫлӗҫ. Вӗсен техникӑпа ытларах ӗҫлеме тивӗ. 20 ҫухрӑмлӑ дистанцире утакан арҫынсем те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Денис Стрелков, Станислав Емельянов, Петр Трофимов ҫак каччӑсем пьедестал ҫине хӑпарчӗҫ. Петр Трофимов хыҫҫӑнах финиша тепӗр чӑваш каччи Кирилл Фролов ҫитрӗ. Вӑл ҫамрӑксен хушшинче ылтӑн илме пултарчӗ, Европа чемпионатне хутшӑнма тивӗҫ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Ҫакӑнпа кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.